Mar runnne rugúg sa táigiús nendroin Tá anráú le bheith ganas ar oscailt an tupa Tescoúse. Tá antóí leis an slíúil Tesco cho oscailte agus tomata ó híh an réil go chonealt ar gostamí agus an foiidan ar fad. Is lá íontacha seo an fphobal gola muid fós ag féú mar siú an fphobal, Tá sé táhachtach dohaointe na háte agus an fphobal. Tá foran an chéadá aganíseo, agus teag an an chuide smóób an poblbal seo. Tug an Tesco postna, lucht airgad agus taíocht ar bobbal. Tá an ciste fphobal tosí inniu freisin, agus tuaisiad airgad do chomán míal brenach, an Park Spree agus teiscecha seige. Aró fear na grúpaí gach áheachta déag, Bei grúpaí nó aimimrithe ag ar foiidan agus ar gostaméí. Tuafar an bethe breise nachdíalhar chuig carnacha áitiúr, siad sin muintristó, anad chom lenaí an spidal bá a cethe, anna taíocht tela chun an bí a déile. Donna rééis seo trí Servisí Food Cloud.